Oke guys, di video kali ini aku akan ke Hamtals eksekusi lagi. Nggak tahu per berapa, karena aku udah bikin homestaynya udah banyak. Ini aku udah di tempatnya, tinggal ngambil paper bagnya aja. Kita ambil ya. Ini, oh my god, kurang terang ya. Ini langsung aja kita langsung ke hamsternya. Bakal aku taruh sini. Ini itu Thailand Black. Aku gak mau banyak-banyak karena bang aku ya gitulah. Mau ini kata orangnya dibentuk kayak gini karena orangnya itu berkreasi dibentuk kayak gini. Dulunya ini seperti ini tempatnya, sekarang diganti tapi di kayak gini, nggak tahu apa namanya. Mau nggak ya? Mau lah. Ini kurang slow. Dan ini apa ya? Mau. Dan ini yang aku cari-cari, donat ban. Mau. Kayaknya ini aku mau deh. Sudah, ini aku udah banyak misalnya. Jadinya ini langsung aja kita beli apa-apanya.